Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа аилацәажәара аартуа иазгәеиҭеит, сынтәатәи ашықәс азы ас еиԥш аиҳабыра алархәны аизара шымҩаԥырмгацыз. Бзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу аҩызцәа, сынтәа абас инарҭбаан ҳаибамбаӡац, иарбан ҭагылазаашьоу иаҳԥырхагахазгьы жәдыруеит, аха ус акәзаргьы иахьа ҳаибабеит, ҳазхыҵыз ашықәс имариамызт, иҟоуп аихьӡарақәа, иҟоуп иӡбам апроблемақәа, аекономический блок иадҳәало иахьа ҳалацәажәоит, аамҭа анцалак ашьҭахь ҽазныкгьы ҳаизап, егьырҭ азҵаарақәагьы ҳрылацәажәоит. 2021 шықәса рзы атәанчахәтә фонд аусура шеиҿкааз атәы далацәажәеит уи ахантәаҩы Денис Гәлариа. Иазгәеиҭеит афонд ишахыԥхьаӡалаз миллиардки 257 миллион мааҭ. Ари ахыԥхьаӡара иаркуеит 96%. Абиуџьет усҳәарҭақәеи аиуристтә хаҿқәеи афонд аҿаԥхьа ауал рықәӡам. Иҳәеит 2020 шықәса рзы иаланагалаз аасҭа 211 миллион мааҭ еиҳаны 2021 шықәса рзы атәанчахәтәы фонд ишаланагалаз. Убри аан иазгәаҭан атәанчахәтә фонд аҿаԥхьа ауал зқәу анаплакқәа шыҟоу. Иааидкыланы ареспубликаҿы атәанчахәы ззыршәо 48 нызқьҩык иреиҳауп. Иҟоуп Урыстәылатәи атәанчахәы ззыршәогьы, аха уи акатегориа иаҵанакуа рхыԥхьаӡара амаҷхара иаҿуп, Урыстәыла иаднакылаз азакәан инақәыршәаны. Убри аан Аслан Бжьаниа иҳәеит, ари азҵаара аӡбаразы атәанчахәы ашәаразы аҭакԥхықәра злоу Урыстәыла анапхгара рацәажәара аҭахны ишыҟоу. Аԥыза-министр Александр Анқәаб иазгәеиҭеит ари азҵаара аҭыԥ ақәҵаразы аицәажәара шымҩаԥигахьоу. Иҳәеит, ҳара иаҳхароугьы шмаҷым, избанзар Урыстәылатәи атәанчахәы ҳаурц азы иԥаршеиу аршаҳаҭгақәа еиқәҳаршәоит. Убри иахҟьоит ианаамҭоу Урыстәылатәи атәанчахәы амшәарагьы. Иҳаҩсыз ашықәс азы аҳәынҭқарратә аҳазалхратә хеилак абиуџьет иаланагалеит 2 миллиардки 732 миллион мааҭ, адҵа нагӡан 127% рыла. Абри атәы иҳәеит аҳазалхратә хеилак ахантәаҩы Оҭар Хециа. Ҿырԥшыс иаагозар, 2020-тәи ашықәс азы еизыргаз аасҭа, 2021 шықәсазы еизыргеит 377 миллион мааҭ. Аусурақәа маҷымкәа имҩаԥган Урыстәылатәи аҳазалхыҩцәеи дареи русеицура армариаразы. Аԥыза-министр Александр Анқәаб аҳазалхыҩцәа русура ахәшьара бзиа аиҭеит. Аԥсны Амилаҭтә банк ахантәаҩы Беслан Бараҭелиа абанктә усура 2021 шықәсазы ишеиҿкааз атәы далацәажәеит. Иҳәеит, ҳаԥхьаҟагьы русура аиӷьтәра гәҭакыс ишимоу. Аслан Бжьаниа иазгәеиҭеит, ауааԥсыра акредит рыҭара аан иҟоу апроцентқәа реиҵатәра иазхәыцларц. Избанзар, абжеиҳараҩык рзы урҭ ҳаракцәоуп. Ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистр Џьансыхә Нанба иажәахә аҿы дазааҭгылеит рҿаԥхьа иқәгылаз адҵа 115% рыла ишынагӡаз. Убри аан иҳәеит аҳәынҭқарратә наплакқәа ауал шрықәу. Иаҳҳәозар, уахь иаҵанакуеит Амшын Еиқәа фымцамчы, иара убасгьы Гагратәи абна нхамҩа анаплакы. Аслан Бжьаниа аиҳабыра рнапы ианиҵеит рацәак хра злам ашәахтә ззымшәо анаплакқәа рызҵаара иахәаԥшырц. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Владимир Делба дазааҭгылеит 2021 шықәса рзы ареспублика афинанстә ҭагылазаашьа зеиԥшраз, ареспублика аекономика 2025 шықәсанӡа арҿиаразы 25 шьаҿа ҳәа иҟоу апроект далацәажәо, аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика министр Кристина Озган илҳәеит, ари аамҭа иалагӡаны абиуџьет аусхк аҿы аус зуа руалафахәы ацҵара шазгәаҭо. Хазы аус адулахоит ақыҭанхамҩа арҿиара апроект. Ҷыдала иалкаауп Урыстәылатәи аинвестициатә программа абзоурала Аԥсны имҩаԥгахо аусурақәа ртәы. Иазгәалҭеит ареспублика ауааԥсыра газла реиқәыршәара азҵаара аус адулара ишаҿу, Урыстәыла ахаҭарнакцәа алархәны. Убасгьы аус адырулоит Владислав Арӡынба ихьӡ зху Аҟәатәи жәларбжьаратәи аҳаиртә баӷәаза аиҭашьақәыргылара апроект. Ҷыдала иалкаауп афымца нхамҩа аиҭашьақәыргылара азҵаара. Аслан Бжьаниа иазгәеиҭеит, аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны Урыстәыла иҟанаҵо афинанстә цхыраара еиҷаҳарала ианаамҭоу ахархәара шазутәу. Убасгьы имҩаԥго аусурақәа рхаҭабзиара ҳаракызароуп, Аҟәа ақалақь аҿы ишьҭарҵаз акаҭранымҩа еиԥш акәымкәа. Иҳаҩсыз ашықәсазы Аԥсны абиуџьет аҟынтә ақыҭанхамҩа арҿиаразы иоужьын 100 миллион мааҭ. Уи зегьы ҳхы иаҳархәоит ақыҭанхамҩатә проектқәа рынагӡаразы, иҳәеит аминистр Беслан Џьапуа. Иазгәеиҭеит, ари апрограмма иабзоураны арҭ амшқәа рзы ашьамаҟара хәы 100-к ааганы рааӡара ишалаго. Сынтәагьы ақыҭанхамҩа арҿиара иазоужьуп 100 миллион мааҭ. Ақыҭанхамҩа арҿиара атәылаҿы аԥыжәара аҳҭоит, иҳәеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Ақыҭа аҟны ауаа нхартә иҟаҵатәуп, ақыҭа иадҳәалатәуп, аусурҭа рыҭатәуп. Ҽа ҭагылазаашьак ҳамаӡам. Аилацәажәара ихшьаало Аслан Бжьаниа иҳәеит, иааиуа амза аҽеиҩшамҭазы ас еиԥш аизара шымҩаԥгахо, Уаҟа излацәажәо азҵаарақәа рызкхоит амчратәи азинхьчаратәи усбарҭақәа русура. Даур Инаԥшьба, Алықьса Баструков, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.